пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май яланхиллех пӗрле пурӑнса ирттернӗ кунсене аса илетпӗр. Ҫуркунне ҫут тӗнче пит хитре. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн вара чи яваплӑ тапхӑрта. Ака умӗн мӗнпур техникӑн тӗрӗслев витӗр тухмалла. Вӑл юсавлӑ пулсан тӑкакӗ те сахалрах, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те, паллах, аванрах. Ҫапла, республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем халӗ акана хатӗрленеҫҫӗ. Техника хирсене тухман-ха. Трактор-машинӑн вара пӗр кӑлтӑк та пулмалла мар. Вӑрлӑх пахалӑхне ӳстермелле. Ҫак ӗҫе Ҫӗрпӳ районӗнче мӗнлерех пурнӑҫланине ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хак пачӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем халӗ хуҫалӑхсем илсе килнӗ тыр-пул вӑрлӑхне хак параҫҫӗ. Тепӗр хут тасатмалла мар-и, шӑтаслӑхӗ пысӑк-и, чирлӗ мар-и. Кашни кӑтарту пулас тухӑҫа витӗм кӳрет. Кӑҫалхи ҫул эпир 30 000 тонна ытла тӗрӗслерӗмӗр ҫурхи культурӑсемпе пӑрҫа йышши культурӑсене. Ҫурхи культурӑсем ҫинче кӑмпа йышши чирсем, альтернари чирӗ, гельминтоспориоз чирӗ тата фузариозпа бактериоз чирӗ кӑҫал пулни палӑрчӗ. Фузариозпа бактериоз чирӗ вӑл агротехникӑна йӗркеллӗ соблюдать туманнипе пулать. Фитоэкспертиза туни ҫак чире мӗнле майпа кӗрешмелле тата мӗнле имҫамсем кирлине суйласа илме пулӑшать. Эмелсене вара хими хутӑшӗллисене мар, биологи тӗлӗнчен тасисене суйлама сӗнеҫҫӗ. Научно-исследовательский институтсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Вот ҫавӑнтан эпир живые микроорганизмы, чӗрӗ микроорганизмсем ҫавӑнта илетпӗр. Вара вӗсем ҫак ученӑйсем пире ӑҫта ӳстересе, мӗнле среда ҫинче, мӗнле шӗвек ҫинче ӳстермеллине пире калаҫҫӗ. Ҫавсене вара эпир ҫемӗк-мӗн туса вӗсене ҫав шӗвекре ӳстерсе, аталантарса каллех ҫак ҫут ҫанталӑк ҫине яратпӑр. Кун йышши удобренисемпе эмелсене пысӑк предприятисен ҫеҫ мар, кил ҫумӗнчи хушма хуҫалӑх тытакансен те туянма май пулмалла. Вӗсем те сахал мар пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Ваккӑн сутасси пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Чӑвашпотребсоюз лавккинче пулнӑ май сӑмах хускатрӗ. Шӑпах ҫак пӗрлешӳ яваплӑха хӑй ҫине илме пултарать. Удобренисемпе эмелсем ял хуҫалӑх культурисене ҫеҫ мар, ҫӗре те витӗм кӳреҫҫӗ. Вӗсен пахалӑхне Чӑваш агрохими служби тӗрӗслесе тӑрать. Халӗ кунта хирсен цифровизацийӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ку малашне аграрисене ку е вӑл ҫӗр хальхи вӑхӑтра мӗнле шайра пулнине пӗлме май парать. Ку лаптӑка тара илекенсене ҫеҫ мар, унта ӗҫлекенсене тӑпрана малалла мӗнле сиплемеллине пӗлме пулӑшӗ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ фончӗ халӗ хуҫалӑхсене удобрени сутать. Ӑна кӑҫал пӗлтӗрхинчен 2 хут ытларах сутнине палӑртать пӗрлешӳ ертӳҫи. Паллах, ака-суха ирттерме укҫа-тенкӗ сахал мар кирлӗ, ҫавӑнпа апат-ҫимӗҫ фончӗ удобрение тӳлевсӗр пама хатӗр. Кӗркунне вара хуҫалӑхсем тыр-пулпа парса татӗҫ. Авангард пӗрлешӳн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ удобрени те ҫителӗклех туянса хунӑ, вӑрлӑхӗ те пур. Техника та ретӗн-ретӗн тӑрать. Кӑҫал 3000 гектар акмалла. 10-12 кунра ҫурхи ӗҫсене вӗҫлеме тӗллевлеҫҫӗ. Механизаторсем икӗ сменӑпа ӗҫлеме ҫителӗклӗ. Пирӗн 4-3 посевной комплекс тата СЗ-5,4 спарнӑйпа 4 агрегат акаҫҫӗ. Кунне эпир кашнин ҫине 300 гектар кунне акмалла. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хальлӗхе Улатӑр районӗнче ҫеҫ хуҫалӑхсем удобрени сапма тухнине палӑртрӗ. Ҫанталӑк сивӗ пулнӑран тата юр выртнӑран кӑҫал ҫурхи ӗҫсем кӑшт каярах иртӗҫ. Анчах юлашки вӑхӑтра хуҫалӑхсем техника самай туянни, вӑрлӑх 100% хатӗрлесе хуни ҫак ӗҫе кӗске вӑхӑтра ирттерме пулӑшмалла. Удобрени сӗрмелли ҫунтармалли хатӗрсем туянма вара хуҫалӑхсем кӗске вӑхӑтлӑх ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсем илме пултараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Николай Скворцов. Автомашина, трактор, комбайн юсавлӑ пулнине эрне тӑршшӗпех тӗрӗслерӗҫ. Техосмотр кӑларассипе Улатӑр, Йӗпреҫ, Комсомольски районӗсем лайӑх ӗҫленине палӑртрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Вӑрмар районӗнчи тӗрӗслеве хутшӑнчӗ. Паянтан Чӑваш Енри ҫӗрпе ӗҫлекен мӗнпур хуҫалӑхра техника ҫуракие хатӗррипе хатӗр маррине пӑхӗҫ. Вӑрмар районӗнчи гостехнадзор инспекторӗ пӗрремӗш тӗрӗслеве Ямуков фермер хуҫалӑхӗнче пуҫларӗ. Парусем. Кирлӗ документсем пур-и? Фарӑсем ҫутаҫҫӗ-и? Тормоз ӗҫлет-и? Нумай япалана тишкерет инспектор. Техосмотрсене мӗнсене хатӗрне пуринте пурте мӗнле хатӗрленӗҫ тӑрӑшса веҫ йӗркеллӗ кайран пирӗн ҫулталӑкӗпе уже хамӑрӑн ӗҫлес пулать тӗрӗслекен техникӑпа. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтра пока веҫ юсаса тӳрлетсе хумалла та кайран уйра тӳрлетмелле пултӑр тесе ҫав пек веҫ тӑрӑшса тӳрлететпӗр ӗнтӗ. Ӗлӗкхи пек техника халь вӑйлӑ техникӑсем. Малтан пек мар, малтанхинче унта листа пек пулнӑ пек халь кабинетсем те уже, мунчара пек пурӑнатпӑр эпир, хоть галстукпа ҫӳре. Геннадий Ямуков фермер патӗнче вӑй хуракан механизаторсем ҫуракие техникӑна чӑрмавсӑр хатӗрленине палӑртаҫҫӗ. Саппас пайсем кирлӗ пулсан Геннадий Николаевич туххӑмрах илсе килсе парать. Ӗҫҫи вӑхӑтӗнче кашни минут шутра пулнине мала кӑларсах фермер техника паркне те ҫӗнетсе пыма тӑрӑшать. Ҫак 13 техникӑран пирӗн кунта 11 техники уже эпир кредита тӳлесе пӗтернӗ. Но кӑҫалхи ҫак льготный программӑпа 40% государство субсидири тӑвать. Виҫӗ техника илсе пӗр комбайн РСМ 161, вара Кировец 525 и хамӑр средствапа тепӗр илнӗ МТЗ 1523. Ҫак техникӑпа хуҫалӑхра кӗрхисене 530 гектар акса хӑварнӑ. Кӑҫал 700 гектар патне ҫурхисене акма тата 150 гектар ҫинче ҫӗрулми лартма палӑртаҫҫӗ. Вӗсем кашни ҫул пысӑк тухӑҫ илсе тӑраҫҫӗ ял хуҫалӑх культурисене. Пӗлтӗр те вӗсем тӗш тыррине 55 центнер гектартан илчӗҫ, ҫӗрулмине 320 центнер гектартан. Кӑҫал та ҫавӑн пекех шансах тӑратпӑр ӗнтӗ, пӗлтӗрхинчен кая мар пуласса унӑн тухӑҫлӑхӗсем. Вӑрмар районӗпе пурӗ 700 ытла техника шутланса тӑрать хальхи паянхи куна. Унтан кивӗ техникӑсем чылай тетпӗр ӗнтӗ. Халь кӑҫалхи ҫул ҫак субсидине пула техникӑсем тракторсем основной нумай илчӗҫ. Пӗрремӗш эпир графике пӑхӑннӑ тӑрӑх Ямуков КФХ хуҫалӑхӗнчен техосмотр пуҫларӑмӑр. Вӗсен уя тухаканни 12 трактор техосмотр кӑлармалла, ултӑ прицеп техосмотр кӑлармалла. Тракторсене пурне те линейкӑна тӑратнӑ. Пӗр гусеничный трактор кӑна двигатель ҫӗмрӗк пирки техосмотр тухаймасть. Ыттисем пурте техосмотр тухаҫҫӗ. Механизаторсем ҫителӗклӗ, докуменчӗсем пӗтӗмпе ӗҫ йӗркеллӗ. Республикӑра ака уйӑхӗн вӗҫӗччен ҫуракие хутшӑнакан пур техникӑна та тӗрӗслемелле. Ямуков фермер хуҫалӑхӗнче вӑл акана хатӗррине палӑртрӗ инспектор. Механизаторсем халь ҫӗр пулса ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 86 пин пуҫ ӗне шутланать. Вӗсенчен 60 проценчӗ хушма хуҫалӑхсенче. Вӗсенчен вара пуҫтаракан сӗт хакӗ ҫу енне чакни халӑха питӗ пӑшӑрхантарать. Ялта пурӑнакан чылай ҫемьешӗн вӑл тупӑшӑн тӗп ҫӑлкуҫӗ пулса тӑрать-ҫке. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӗртавар хакне ҫулталӑк тӑршшӗпех пӗр шайра тытса тӑма майсем тумаллине палӑртрӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те тишкерчӗҫ. Республикӑра 436 пин тонна сӗт туса илеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра хушма хуҫалӑхсенчен пӗр литр сӗте вӑтамран 19 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Ку иртнӗ ҫулхинчен кӑшт хаклӑрах. Хак кашни районта тӗрлӗрен. Ҫакӑ ку е вӑл ял тӑрӑхӗнче сӗте миҫе организаци пуҫтарнинчен килет. Хӑйсем майлӑ халӑха ҫавӑрас тесе хӑшӗ-пӗри сӗт хакне пысӑклатать. Вӗсем хушшинче халӑха укҫа-тенке вӑхӑтра парайманнисем, унтан пачах та ӗҫлеме пӑрахнисем те сахал мар. Кунашкал тӳрӗ кӑмӑлсӑр сӗт пуҫтаракансемпе кӗрешме йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсене явӑҫтармаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫитес вӑхӑтра канашлу ирттерме палӑртнӑ ку ыйтупа. Чӗр тавар ытти регионсене те саланать. Ҫав вӑхӑтрах республикӑна ытти тӑрӑхран та илсе килеҫҫӗ. Тӗп тӗллев – чӗр тавара хамӑр тӑрӑхра тирпейлесе кӑларасси. Ӗне тытакан кил хуҫалӑхӗсене кооперативсене пӗрлешме сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ чӗр тавара вырнаҫтарма, тирпейлеме, пахалӑха тӗрӗслесе тӑма, сӗтӗн сутлӑх хакне пӗр шайра тытса тӑма май парӗ. Хушма тупӑш вара кооперативрах юлӗ. Ҫакнашкал кооперативсем тӗрлӗрен программӑсене хутшӑнма пултарӗҫ. Кӑҫалтан ҫӗнӗ грантсем йӗркелеме те йышӑннӑ. Ҫак кооперативсене эпир кӑҫалтан сӗт тирпейлемелли оборудование илсен ӗнтӗ 30% каялла тавӑрса паратпӑр. Куна палӑртса хӑварас пулать. Ытларах 5 ҫул каялла кӑна эпир 200 пин тонна чӗрӗ сӗт ытти регионсене илсе тухса сутаттӑмӑрччӗ. Паянхи кун 85 пин тонна сутатпӑр. Ҫакна илсе кайса сутма те тоже укҫа кирлӗ. 2-3 тенкӗ сӗт хакланса каять вара. Ҫавӑнпа тоже тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак сӗте хамӑр республикӑра тирпейлесси. Сӗт ытларах суса илесси ӗне ӑратлӑхӗнчен те килет. Килти хушма хуҫалӑхсенчен вӑтамран 6,5 пулсан пысӑк хуҫалӑхсенче 9,5 тонна таран илеҫҫӗ. Выльӑха искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентерсен ӑрата лайӑхлатма, сӗт сӑваслӑхне пысӑклатма пулать. Ку тӗллевпе 10 районти ветеринари службисене кӑҫалтан кирлӗ оборудованипе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ку ӗҫе ҫитес 3 уйӑхра пурнӑҫа кӗртме планланӑ. Чӑваш Ен Раҫҫей тулашӗнчи регионсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелет. Абхаз Республикинчен килнӗ делегаци Шупашкарта ытларикун пулчӗ. Сухум хула администрацийӗн ертӳҫи Беслан Эшба ертсе пыракан ушкӑн тӗп хулари предприятисене ҫитсе курчӗ. Хӑнасем электрохатӗрсем, прибор тӑвакан заводсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Республикӑри туризм аталанӑвне те пысӑка хурса хакларӗҫ вӗсем. Пӗлтӗр Чӑваш Енрен Абхазие 70 миллион тенкӗлӗх тавар ӑсатнӑ, ытларах ял хуҫалӑх тытӑмӗнчен. Кӑҫал ку кӑтарту тата та пысӑкланӗ. Сухум тата Шупашкар пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ен элчисем те 2000 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Абхаз тӑрӑхне кайса килме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин экономикин аслӑ канашӗ ҫулталӑк кӑна ӗҫлет-ха. Эрнекун ҫак тапхӑрта туса ирттернине пӗтӗмлетрӗҫ. Куславккапа Вӑрмар районӗсен социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ унта. Куславкка районӗ тӗлӗнмелле илемлӗ тӑрӑхра вырнаҫнӑ. Йӗри-тавра кашласа ӳсекен вӑрмансем, таҫта ҫити тӑсӑлакан уйсем, юнашар юхса выртакан анлӑ Атӑл. Шӑпах кунта туризм тытӑмне аталантармалла. Агротуризм, экопарк тата спортпа сывлӑха ҫирӗплетмелли кану бази. Пӗтӗмпе кӑҫалпа ҫитес ҫул 3 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ районта. Куславкка районӗнче юлашки вӑхӑтра уйрӑмах промышленность секторӗ вӑй илсе аталанса пыни куҫ кӗрет. 27 предприяти ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Калӑпӑр, станоксем кӑларакан пӗрлешӳри таварсене ҫӗршыври тӗрлӗ хулана ҫеҫ мар, чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленипе танах хушма тупӑш та района килет. Тыр-пул туса илессипе Куславкка районӗ республикӑра 14-мӗш вырӑнта. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерессипе вара малтисен йышӗнче. Пулӑ ӗрчетессипе те куславккасем ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртмелли инвестици проекчӗсем чылай. Кунта фермӑсем модернизацилесе ҫӗннисем тӑвасси те, выльӑхсем валли типӗ апат хутӑшӗ кӑларакан цех хута ярасси тата ытти те кӗрет. Анчах ҫитменлӗхсене те палӑртрӗҫ ларура. Авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле, ҫулсем сармалла. Тасатмалли сооруженисем кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ. 90-мӗш ҫулсенче хута янӑскерсем паян тӑкаклӑ ӗҫлеҫҫӗ. Котельнӑйсем те ҫакнашкалах лару-тӑрура паян. Ку йывӑрлӑхсем Вӑрмар районӗнче те пур. Строительство тытӑмӗ уксахлать. Ҫӗрсем те, инфратытӑм та пур, анчах та юлашки 5-6 ҫулта нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартмаҫҫӗ. Тӑлӑхсем черетре тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев район пуҫлӑхӗсен строительство компанийӗсене ку ӗҫе пур енлӗн пулӑшмалла терӗ. Ку ҫынсене ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама пулӑшнипе танах ытти тытӑмсене аталантарма хистет. Агропромышленность енӗпе вара вӑрмарсем ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Фермер хуҫалӑхӗсем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Ҫитес 5 ҫулта 80 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Республикин экономикин аслӑ канашне пухӑннисем ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатасси тӗп тӗллев пулнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсене пӗтерсе инвестицисем илсе килсе вӗсене пурнӑҫа кӗртмеллине палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн сенаторӗсем ку эрнере регионсенче саккунсем епле ӗҫленине тата вӗсене мӗнлерех улшӑнусем кӗртмеллине тишкерчӗҫ. Мускав делегацийӗ Чӑваш Республикин социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн тӗрлӗ енне пахаларӗ. Ӗҫ пӳлӗмӗсенче канашлу ирттерсе кӑна мар, вырӑна ҫитсе ҫынсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса та калаҫрӗҫ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳревре Надежда Яковлева корреспондент пулчӗ. Ҫурт-йӗр мӗнле ҫӗкленнипе, строительство тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем еплерех пурнӑҫа кӗнипе хӑнасем Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта паллашрӗҫ. Кунта ҫуртсем тӑвакан компани пытармасть. Малтан халӑха хваттерсем сутма ҫӑмӑлах пулман. Шкул, ача сачӗ, ытти инфратытӑм пулман. Анчах строительство пӗрлешӗвӗ микрорайонӑн пӗрлехи аталану проектне тунӑран, хула, республика хысни шучӗпе ача сачӗсемпе шкулсем хӑпартнӑран, транспортпа тивӗҫтернӗрен халӗ кунта бизнес-класс шайӗнчи хваттерсем ҫӗклеҫҫӗ. Эскроу-счетсене пула хак хӑпарман-мӗн, анчах ӑна пула строительство компанийӗсен укҫа ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Ҫавӑнпа та юлашки тапхӑрта ҫурта ҫӗклесе пӗтерсен укҫа-тенке пайӑн-пайӑн илме май ҫук-ши теҫҫӗ. Хак ӳснине вара ипотека проценчӗ чакнипе, хваттер илекенсен шучӗ ӳснипе сӑлтавлаҫҫӗ. Республика аталанӑвӗн Раҫҫей шайӗнчи программипе килӗшӳллӗн ипотека кредичӗсене ҫӑмӑллатма пӑхса хунине палӑртрӗ экономика министрӗ Дмитрий Краснов. Ҫынсем патшалӑх паракан укҫапа малтанхи тӳлев вырӑнне усӑ курӗҫ-и е процентне чакарттарӗҫ-и, ҫывӑх вӑхӑтра ҫӑмӑллӑха илмелли майсене палӑртӗҫ. Сенаторсем саккунсем йышӑнассишӗн яваплӑ пулнӑ май строительство компанийӗсен тата пӗтӗмӗшле бизнесӑн ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатас тесен тата мӗнле улшӑнусем кирлипе кӑсӑкланчӗҫ. Вӗсем хӑйсен куҫӗпеле, хӑйсен ҫынсемпе калаҫса пӗлес килчӗ, мӗнле пирӗн программӑсем вырӑнсенче мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле йывӑрлӑхсем пулаҫҫӗ, мӗнле вӑл ҫав йывӑрлӑхсене пирӗн ҫӗнтермелле. Закон енчен пӑхсассӑн мӗнле статьясем ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлемеҫҫӗ, ҫавсене пӗлсе кабинетра ларсан анчах мар, вӗсем постоянно ҫӳресе ҫынсемпе калаҫса ҫав йывӑрлӑхсене кайран ҫӑмӑллатмалла. Сенаторсем Шупашкарти индустри паркӗнче ӗҫлекен «Энергомаш» предприятире те пулчӗҫ. Вӑл 2013-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Пӗрлешӳ асӑннӑ программӑпа кӑҫал патшалӑхран 6 миллион ҫурӑ тенкӗ пулӑшу илнӗ. Укҫан пысӑк пайне оборудование ҫӗнетме тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ завода уҫрӑмӑр, ӗҫлеме приятно, это таса кунта халь. Оборудованисем халь кунта халь ҫӗнӗ завода куҫсан, ну, станок санма ҫӗннисем. Ҫӗнӗ станокпа, конечно, питӗ лайӑх ӗҫлеме. Укҫине пара, ҫӗнӗ заводра ӗҫлетпӗр. Халь ӗлӗкхи самана мар халь, кунта ӗҫлес килет. Улшӑнусем ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме май параҫҫӗ. Калӑпӑр ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей шайӗнчи аукционсене хутшӑнса саккассем илес тӗллевлӗ. Чӑваш Республикин экономикипе социаллӑ аталанӑвӗн уйрӑм программинчи хисепсемпе кӑтартусене вара правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тӗплӗнрех сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин экономикипе социаллӑ аталанӑвӗн уйрӑм программине Раҫҫей правительстви шайӗнче иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнче йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп тӗллев – ҫынсен тупӑшне ӳстересси тата пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси. Ку ӑнлав вара кашни тытӑма пырса тивет. Строительствӑран пуҫласа бизнес тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем таранах. Пӗлтӗр бизнеса аталантарма пӗтӗмӗшле 1 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. 550 миллион вӑтам тата пӗчӗк бизнеса ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе тивӗҫтерме. Ҫавна май 353 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Строительство тытӑмне хавхалантарма вара патшалӑх шучӗпе инженери сечӗсене тӑвӗҫ. Ҫак тӗллевпе кӑҫал кӑна 200 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков аталану программинче ҫӑмӑллӑхлӑ кредит валли сахал укҫа-тенкӗ пӑхса хунине, Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн йышши проектсем ытларах пулмаллине каларӗ. Калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесем валли. Ҫурт-йӗр илни ҫынсене ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшнипе танах ытти тытӑмсене аталантарма хистет. Аталану программинче больница комплексӗ те, ача сачӗсемпе шкулсем те пӑхса хунӑ. Федераци Канашӗн экономика политикин комитечӗн председателӗн ҫумӗ Ленар Сафин вӗсен ҫул ҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ регион ӗҫ-хӗлне тӗрӗслесси мар, пулӑшасси терӗ. Делегаци йышӗнче тӗрлӗ шайри влаҫра тӑрӑшнӑ ҫынсем. Вӗсем хӑйсен опычӗпе паллаштарма хатӗр. Ларура хускатнӑ ыйтусемпе ҫитменлӗхсене вара вӗсем федераци шайӗнчи министерствӑсене ҫитерӗҫ. Хӑшӗ-пӗри, тен, саккунсене улшӑнусем кӗртме те хистӗ. Вӑрман хуҫалӑхӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекен агрофирма, ботаника сачӗ тата ытти ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Вӗсем пурте Муркаш районӗнчи Кашмаш шкулӗпе ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр. Ачасене пӗчӗкренех професси суйлама пулӑшакан Раҫҫейри пӗрремӗш агрошкул кӑҫал уҫӑлмалла. Ӗҫсем мӗнлерех пулнипе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. 108 ача вырнаҫмалӑх икӗ хутлӑ Кашмаш шкулне кӑҫал ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче хута ямалла. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Вӗсен 35 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Халӗ чӳречесем лартаҫҫӗ, электрохатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ, ҫурт тӑррине витме хатӗрленеҫҫӗ. Шкул патне пыракан аслӑ ҫула та ҫуран ҫӳремелли сукмаксене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Унсӑр пуҫне спорт лапамӗ пулмалла тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Ку енӗпе вара ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлесси иккӗленӳллӗ. Шкул лапамӗ сӑрт айккинче пулнӑран ӑна чӑн малтан ҫирӗплетмелле. Унсӑрӑн вӑйлӑ ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра ишӗлсе анма пултарать. Ҫӗнӗ шкул ытти нумай-нумай пӗлӳ ҫуртӗнчен пач уйрӑлса тӑрать. Кунта усӑ курма палӑртакан вӗрентӳ меслечӗсем те ҫӗнӗ йышшисем. Ҫак ӗҫе тӗрлӗ шайри вӗрентӳ организацийӗсем хутшӑнмалла. Ку ӗнтӗ шкула кайман ачасем, шкулта вӗренекен ачасем, аслӑ пӗлӳ илекенсем, наукӑра тата бизнес. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пирӗн ӗнтӗ, паллах, ачасене шкулта вӗреннӗ чухнех, тӗрлӗ шайра вӗреннӗ чухнех тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем илме парать. Ҫак пӗлӳсем чӑн малтанах наукӑра ҫӗнӗ тӗпчевсемпе ҫыхӑннӑ тата производствӑра тӗрлӗ енлӗ технологисене пурнӑҫа кӗртни пӗтӗм меслечӗсене усӑ курма май парать. Ҫӗнӗ шкулта ачасене аграри енӗпе пусӑм туса вӗрентӗҫ. Кашмашри пӗлӳ ҫурчӗ Муркашри вӑтам шкулӗн филиалӗ пулӗ. Ӗҫлӗ канашлура Муркаш салинче футбол уйне тӑвас ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Республикӑри районсене ҫӗнӗ йышши стадионсем тума вӑтӑршар миллион тенкӗ уйӑрса панӑ вӑхӑтра Муркашсем строительство ӗҫӗсем валли 48 миллион тенкӗ ыйтнӑ. Ҫавӑнпа та конкурс витӗр тухайман. Олег Николаев 2022 ҫулта инвестици программине тепӗр хут лекме май пуррине палӑртрӗ. Анчах та ҫитмен нухрата Муркашсен хӑйсен вӑйӗпе тупмалла. Ӗҫ ушкӑнӗ ҫитнӗ тепӗр объект Муркашпа Етӗрнене ҫыхӑнтаракан Турай ялӗ урлӑ выртакан Сӑр автомашина ҫулӗ. 2023 ҫулта кунта тӗплӗ юсав ирттермелле. Кӑҫал вара Куславккапа Сӗнтӗрвӑрри ҫитес ҫул Элӗкпе Хӗрлӗ Чутай районӗсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене хута ярӗҫ. Олег Николаев ҫак ҫулсем республикӑра районсемпе хуласен экономикине аталантарнипе пӗрлех халӑха социаллӑ пулӑшу пама та кирлине палӑртрӗ. Кӳршӗллӗ районсенчи ялсене тӳрремӗн ҫыхӑнтаракан ҫулсем пулмаллах. Ҫапла майпа ҫынсене васкавлӑ пулӑшу пама та, инкек-синкекрен упрама та меллӗрех пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пысӑк тиевлӗ цистернӑсем тата ҫак транспорта юсамалли хатӗр-хӗтӗр кӑларакан Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ ӗҫӗпе те паллашрӗ. Тӗрлӗ шӗвекпе хутӑша кирек ӑҫта та илсе ҫитерекен хурансене ятарлӑ технологипе ӑсталаҫҫӗ. Паянхи кун предприяти продукцине чикӗ леш енче те ырлаҫҫӗ. Район ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Муркашсен ҫитӗнӗвӗсене уйрӑммӑн палӑртрӗ. Анчах кӑлтӑксемсӗр мар, ҫитменлӗхсене пӗтерме ӗҫ йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла, ыранхи куна паянах курса тӑмалла. Муркаш районӗнче ку эрнере манӑн ӗҫтешсем тӗлӗнмелле ӑста алӑллӑ ҫынсемпе те паллашрӗҫ. Ку тӗлпулусем пирки паянхи кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр-ха. Халӗ вара урӑх хыпарсем. Республикӑра пурӑнакансем ҫӗршыв шайӗнче иртекен Раҫҫей лидерӗсем конкурса хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал ӑна тӑваттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Темиҫе тапхӑрпа иртекен ӑмӑртӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Конкурс тӗллевӗ управлени ӗҫӗнче пултаруллисене тупса палӑртасси, хӑйсен вӑйӗпе туллин усӑ курма пултаракансене малалла аталанма май туса парасси. Унта 50 ҫула ҫитменнисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. 35 ҫула ҫитменнисен управлени енӗпе 2 ҫултан кая мар ӗҫ опычӗ кирлӗ. 36-50 ҫултисен вара 5 ҫулран кая мар пулмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсемшӗн вара пур алӑк та уҫӑ пулӗ. Чӑваш Ен экономика тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов та ҫак конкурса хутшӑнса пысӑк должноҫе тивӗҫнӗ. Ку вӑл ҫамрӑксемшӗн социаллӑ лифт. Вӗсем хӑйсене тӗрӗслеме, кӑмӑл-туйӑм ҫирӗплӗхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Региона ҫӗнӗ ӑру ертӳҫисем кирлӗ, терӗ Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Дмитрий Краснов. Диплом илнӗ яшсемпе хӗрсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшас тесе Чӑваш Енре чылай проект пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен пӗри – карьера кунӗсем. Ку ҫӗнӗлӗхе иртнӗ ҫулта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксене патшалӑх тытӑмне явӑҫтарас тӗллевпе пуҫтарнӑччӗ. Проект шайӗнче Чӑваш Республикин промышленность министрӗ Евгений Герасимов Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑх тата патшалӑх службин академийӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ. Ҫамрӑксене патшалӑх ӗҫне явӑҫтарасси пирки пулчӗ калаҫу. Министерствӑра ытти тытӑмра ӗҫлекенсен питӗ яваплӑ пулмалла. Ҫивӗч ыйтусене татса пама пӗлмелле, ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме пултармалла. Тӳре-шаран епле ӳсӗмре пулсан та яланах вӗренмелле. Министрта ӗҫленине пӑхмасӑр эпӗ кашни кунах вӗренетӗп, ҫӗннине алла илме тӑрӑшатӑп, пӗлтерет Евгений Герасимов. Студентсене вӑл министерство ӗҫӗпе ҫынран илтсе е вуласа пӗлсе кӑна мар, шалтан тишкерсе паллашма сӗнчӗ. Ҫак тӗллевпе влаҫ тытӑмӗсем вӗрентӳ практики йӗркелеме те хатӗр. Чи маттуррисене вара хамӑр пата ӗҫе илме те пултаратпӑр, палӑртрӗ министр. Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина пуҫарӑвӗпе республика, район шайӗнчи хаҫат-журналта, радиора, телекуравра, интернет тетелӗсенче ӗҫлекенсен ӑсталӑх шайне ӳстерес тӗллевпе ҫак эрнере вӗрентӳ семинарӗсем иртрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсемпе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. «Цифра экономики валли кадрсем» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Раҫҫейре 10 000 ытла ҫын вӗренсе тухнӑ. Ҫав шутра «Клик» вӗренӳ программипе усӑ курса Чӑваш Енрен 49 ҫын хӑйӗн ертӳлӗх ӑсталӑхне туптанӑ. Раҫҫейри ҫыхӑну министерстви ҫак кунсенче ҫӗнӗ йыш йӗркелесе тепӗр хут ҫак программӑна хута янӑ. Вӗренӗве 5-10 ҫынран тӑракан командӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсене йывӑр лару-тӑрура та ҫынсене ертсе пыма, пулӑмсене тишкерсе хӑвӑрт йышӑну тума вӗрентӗҫ. Программӑна хутшӑнакансем цифра компетенцийӗсене тата проект ӗҫ-хӗлне вӗреннисӗр пуҫне хӑйсем те проектсем ҫырӗҫ. Вӗренӳ утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен иртет. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Салманов. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳрекен ҫӗрте пӗрремӗш автобус ҫулӗ улшӑнать. Ҫӗнӗлӗх чи малтанах Чӑваш Ен тӗп хулине пырса тивет. Шупашкарта автобус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне кӗрсе кайӗ те Маштехникум чарӑнуран пуҫласа хулари 32-мӗш маршрутӑн ҫулӗпе Чантӑр ялнех ҫитӗ. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрӳ вӑхӑтсенче тимӗр утсен хисепне ӳстерӗҫ. Ҫӗрте пӗрремӗш маршрута 20 автобус тухӗ. Кӗтмелли вӑхӑт вара 10 минут кӗскелӗ. Аса илтеретпӗр, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем автобус ҫитмен, вӗсене чарӑнура чылай вӑхӑт кӗтме тивни ҫинчен пӗрре мар ҫӑхавланӑ. Ҫакна шута илсе ҫӗнетнӗ те маршрута. Транспорт ыйтӑвӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакансене те пӑшӑрхантарать. Чылайӑшӗ ҫӗнӗ троллейбуссем сахаллине палӑртать. 68 вӗр-ҫӗнӗ троллейбус туяннӑ-ҫке, мӗншӗн киввисемпе ҫӳретпӗр-ха, теҫҫӗ ҫынсем. Троллейбус управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, транспорт Шупашкара килсе ҫитнӗ. Ҫак кунсенче хутӑшне йӗркене кӗртсе пӗтереҫҫӗ те ҫывӑх вӑхӑтра вара 68 троллейбус та тӗрлӗ маршрутпа ҫула тухӗ. Малашне Хӗвеллӗ микрорайона та троллейбуспа ҫитме пулӗ. Хула ҫыннисем ыйтнипе 14-мӗш маршрутӑн ҫулне унтах ҫитерме йышӑннӑ. Кирек мӗнле япалан та ӗҫӗн те гаранти вӑхӑчӗ пур. Вӑл шутра ҫулӑн та. Унӑн калӑпӑр 5 ҫул хӑйӗн пахалӑхне ҫухатмалла мар. Шупашкарта юлашки вӑхӑтра хута янӑ ҫулсене тӗрӗслерӗҫ, ҫитменлӗхсем те тупса палӑртрӗҫ. Ҫул хывакансен тӗлӗшпе суда тавӑҫ та янӑ. Халӗ подрядчикӗн вара вӗсене хӑй укҫипе юсамалла тесе йышӑну тунӑ. Лару-тӑрӑва Милена Алексеева корреспондент тишкерчӗ. «Воддорстрой» компани 2017-2019 ҫулсенче Шупашкарта 28 лаптӑкра юсав ирттернӗ. Фучик, Николаев, Энтузиастсен урамӗсенче, Мускав проспектӗнче шӑтӑк-путӑк йӗркеленме ӗлкӗрнӗ те. Иртнӗ ҫулхи кӑрлач уйӑхӗренпе Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ подряд организацийӗ патне ҫитменлӗхсене пӗтерме ыйтса темиҫе ҫыру та ҫырнӑ. Анчах строительство организацийӗ ӗҫсене пурнӑҫлама васкаман. Кун хыҫҫӑн суд. суда панӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче суд ҫула юсамалла тесе йышӑну тунӑ. Ҫак ҫула, ну, судебное решение тунӑ хыҫҫӑн март уйӑхӗнчен, ну, вӗсем пире калаҫҫӗ, ҫанталӑк лайӑхлансан ҫула йӗркене кӗртме пуҫлатпӑр тесе. Халӗ кӗтетпӗр ҫула йӗркене кӗртессе. Халӗ эпир вӗсене срок патӑмӑр пӗрремӗш майччен ҫула йӗркене кӗртме. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, асфальта йӗркене пӑсса хунӑ. Мӗнпур ӗҫе типӗ ҫанталӑкра пурнӑҫламалла. Анчах вӗт ҫула ҫумӑр вӑхӑтӗнче хунине ҫирӗплетнӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫлеменшӗн «Воддорстрой» компанине 210 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Унсӑр пуҫне пахалӑхсӑр ҫулсене хӑйсен шучӗпе юсамалла пулӗ. Утӑ уйӑхӗнче ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне халалласа Атӑлҫи тӑрӑхӗсенче ҫулсеренех чи ӑнӑҫлӑ ҫемье ӑмӑрту йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енре иртет. Конкурс тӗллевӗ – телейлӗ, ӑнӑҫлӑ ҫемьесемпе паллаштарасси, вӗсен хӑйне евӗрлӗхне уҫса парасси. Унта Атӑлҫи регионсенчи 14 ҫемье хутшӑнӗ, кашни тӑрӑхран пӗрер. Ӑмӑрту йӗркипе килӗшӳллӗн вӗсен ҫул ҫитмен икӗ ачаран кая мар пулмалла. Чӑваш Ен чысне Львовсен ҫемйи хӳтӗлет. Вӗсем тӑхӑр ача ӳстереҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчин ҫумӗ Олег Машковцев Шупашкарта пулнӑ май уява килекенсем валли хатӗрлекен ӗҫ-пуҫа та сӳтсе яврӗ. Хӑнасем валли чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗпе, культурипе, йӑли-йӗркипе паллаштаракан анлӑ программа пулӗ. Раҫҫейри чи анлӑ сарӑлнӑ хушаматсене шырама пуҫласан малтанхи йӗркере, паллах, Иванов, Петров, Сидоров, Кузнецов тухса тӑраҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Александр Иванов патне ҫав ятпа хушаматпах Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан арҫыншӑн 2017-мӗш ҫултанпа тӗрлӗ квитанци килме пуҫланӑ. Вӑл вара вӗсем тӑрӑх типтерлӗн укҫа тӳлесе пынӑ. Тӗрӗслӗх виҫӗ ҫултан кӑна тӑрӑ шыв ҫине тухнӑ. 1926 ҫултанпа Чӑваш Енре Иванов Александр Сергеевич ятлӑ 143 ҫынна шута илнӗ. Шупашкарта пурӑнакан 32 ҫулхи арҫын Ҫӗпӗрте тӗпленнӗ ҫыншӑн тӳлемелле тесе ҫине-ҫинех квитанцисем килме пуҫланӑ. Чи малтанах ку пӑтӑрмаха вӑл медицина страхлавӗн полисне илнӗ чухне асӑрханӑ. Ҫуралнӑ кун ячӗсем йӑлтах пӗр пек вӗсен. 1988 ҫулхи ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ иккӗшӗ те. Тепӗр икӗ ҫултан автомобиль сутнӑ чухне пысӑк чӑрмав сиксе тухнӑ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталта ентешӗмӗрӗн ячӗ, хушамачӗсӗр пуҫне ытти хыпарсем йӑлтах арпашӑнса пӗтнӗ. Ҫамрӑксене пулӑшмалли государствӑран программӑпа тӑраттӑмӑрччӗ. Вӑл самантра ӗнтӗ администрацинче звонить туса пӗлтерчӗҫ. Пирӗн ҫинчен те 15 квадратлӑ площадь тупӑннӑ тесе Тюмень облаҫӗнче. Ҫав япалашӑн ӗнтӗ пире черетрен кӑларса яма пултаратчӗҫ. Виҫӗ ҫулта Тюменьре пурӑнакан Александр Ивановӑн парӑмӗсем 30 пин тенкӗрен те иртнӗ. Чӑваш Енре кун кунлаканни патне вара тӳлев хучӗсем килме пӑрахман. СНИЛС, паспорт, ИНН номерӗсем расна пулин те документсемпе пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ. Вӑл тӳрех банка кайса унӑн укҫине йӑнӑшпа илсе кайнӑ тесе ҫӑхав ҫырнӑ. Суд приставӗсенчен те пулӑшу ыйтнӑ, анчах лав вырӑнтан тапранман. Судебный пристава ИНН, СНИЛС, паспорт кӑтартса парсан сирӗнтен пӗтӗм запретсене хываҫҫӗ. Если укҫа-тенкӗ шыраса илнӗ пулсан каялла куҫарса парӗҫ. Ҫулталӑкра республикӑри суд приставӗсем ҫавнашкал 2-3 тӗслӗхе шута илеҫҫӗ. Ун пек чухне тавӑҫ ҫырса суда кайма сӗнеҫҫӗ юристсем. Александр Сергеевич Иванов ҫеҫ лекмен кунашкал лару-тӑрӑва Екатерина. Чӑнах та чылай чухне тепӗр ҫыншӑн кредит, штраф, ытти парӑма тӳлеме тивет. Ҫавӑнпа та ҫынсен персональнӑй даннӑйӗсене йӑнӑш идентификацилени хальхи вӑхӑтра вӑл ҫав тери ҫивӗч ыйту пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче. Ячӗ, хушамачӗ, ашшӗ ячӗ пӗр пек ҫынсен пирӗн Раҫҫейре вӗсем чӑнахах та нумай. Вӗсене тӗрӗс уйӑракан тытӑм хальхи вӑхӑтра ҫук-ха пирӗн. Ҫав тӗллевпех 2018 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗпе килӗшӳллӗн судра пӑхса тухакан хутсене ҫынна тӗрӗс палӑртма май паракан документсен шутне ӳстернӗ. Анчах та 2022 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗччен унта СНИЛС ИНН хучӗсемпе усӑ курма чарнӑ. Эппин, ку саккун туллин вӑя кӗреймен. Ют ҫын парӑмӗсене тӳлес мар тесен пӗр пек хушаматлӑ ятлӑ ҫынсен тӳрех суд приставӗсен ҫӗнӗ хушӑмӗпе усӑ курма пулать. Суд приставӗсен ку енӗпе яланах ӗҫлекен хӗрӳ лини те пур. Александр Иванов та Тюменьри суд приставӗсем патне шӑнкӑравласа хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне ҫӑмӑллатасшӑн. Ҫынсене таса шывпа тивӗҫтересси те вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӑн ыйтӑвӗсенчен пӗри. Анчах та ӑна яланах ял тӑрӑхӗн шайӗнче татса пама май ҫук. Пысӑк ӗҫсем валли вырӑнти хыснара укҫа-тенкӗ те ҫитсех каймасть. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре ятарлӑ программа та пуҫарнӑ. Вӑл нумай тӑрӑхра ӗҫ-пуҫа йӗркене кӗртме пулӑшрӗ. Хальлӗхе вара пур ҫӗрте те мар ҫав. Вӑрмар районӗнче Тупах ялӗнче пурӑнакансем шыв ҫуккипе тертленеҫҫӗ. Ыйтӑва уҫӑмлатма пулӑшӑр. Ҫакӑн пек ыйтнине регион йышне йӗркелесе пыракан центрта та пӗрре мар шута илнӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ҫырусем, ҫӑхавсем курма пулать. Шыв ыйтӑвне тӗпчеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Алина Сусметова корреспондента сӑмах. Тупах ялӗнче пурӑнакансемшӗн шыв ыйтӑвӗ тахҫантанпах малти вырӑнта тӑрать. 5-6 ҫул каяллах кунти халӑха унӑн пахалӑхӗ тивӗҫтерме пӑрахнӑ. 2019-мӗш ҫултан кӗркуннеренпе ялта кӗвентепе шыв йӑтакансене час-час курма пулать. Шӑпах 2 ҫул каялла кунта шыв пашни ҫӗмӗрӗлсе юрӑхсӑра тухнӑ. Ял урамӗсенче пусӑсем пур-ха. Кашни 100-150 метртан вырнаҫнӑ вӗсем. Анчах та унти шыв пӑтранчӑк е тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫме юрӑхсӑр. Выльӑх-чӗрлӗх валли каять. Ӗҫмелли шыв илме тупахсем ял хӗрринче вырнаҫнӑ ҫӑл патне ҫӳреҫҫӗ. Нумайӑшӗ хӑйсен хуҫалӑхӗсенчех пусӑ чавнӑ. Пирӗн ялта особенно вот ҫырмаллӑ ял питӗ, шыв патне эпир ҫырмана ҫӳренӗ. Питӗ, ну, ун чухне ҫамрӑкрах пулнӑ ӗнтӗ, ҫӳреме ун пекех йывӑр пулман. Халь вот уже ватӑлса пыратпӑр пире, йывӑртарах ҫӳреме ҫырмана. Ҫӑл патне специально виҫсе пӑхас терӗм, телефонпа виҫсе карӑм. Ачасем шагомер тусӑлмарӑм та 2914 утӑм пулчӗ. Калламалла кайса килсе, утерӑссипе шутласан ҫухрӑм ҫур пулать. Ҫӑл патне ҫитсе килме сахалтан та 30-40 минут иртет иккен. Ҫитменнине вӑл айлӑмра вырнаҫнӑ. Унтан тулли витрепе хӑпарма чӗр нуша. Кӗрлӗ-ҫурлӑ ҫӑл патне ҫитме те май ҫук. Ял ҫыннисен ыйтӑвне мала кӑларсах халӑх пуҫарӑвӗн программипе Тупахра 2020-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнче икӗ вырӑнта пусӑ тӑваҫҫӗ. Ял ҫыннисенчен пӗр пус та илмеҫҫӗ. Тӑрӑхри усламҫӑсемпе фермерсем укҫа-тенкӗ енчен пулӑшаҫҫӗ. Анчах та ҫӗнӗ пусӑран пӗринче уйӑхранах шыв тарать, тепринче кӑҫал каллех шыв ӗҫме юрӑхсӑр пулса тӑрать. Ҫӑлсене ятарласа варалани те пулкаланӑ. Пирӗн сиксе тухрӗ кунта пӑтӑрмах. Ҫак тарасапа паянхи кун Роспотребнадзорпа совет тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫурхи шывпа хӑпарнӑ хыҫҫӑн эпир ҫак шыва тепӗр хут уҫласа ӗнтӗ обеззараживать туса ӗнтӗ анализ парса халӑха усӑ курма тесе мӗн тунӑ. Ну, хальхи паянхи куна, естественно, ҫакӑнта пурӑнакансене шыва выльӑх валли еще технические условия мунча кӗмен те усӑ курма хушнӑ, а ӗҫмелли валли пока воздержаться тума ыйтрӑмӑр ӗнтӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе тунӑ икӗ пусӑри шыв ыйтӑвне ҫу уйӑхӗнче тӗпрен татса пама палӑртаҫҫӗ вырӑнти ертӳҫӗсем. Паллах, шыв пашни те манӑҫа тухмасть. Чӑваш Енри шыв пашнисенчен нумайӑшӗ 70-мӗш-80-мӗш ҫулсенче тунине шута илсех пӗлтӗртен вӗсене тӗпрен юсама республика хыснинчен укҫа уйӑрма пуҫларӗҫ. Ҫакӑ иртнӗ ҫул 200 ытла вырӑнта ҫивӗч ыйтӑва татса пама май панӑ. Кӑҫал та муниципалитетсенчен кирлӗ хутсене йышӑннӑ. Вӑрмар районӗпе 21 проект тӑратнӑ пулсан, 18-шӗ конкурс витӗр тухнӑ. Вӑл шута Тупах ялӗ те кӗрет. Вода башнине улӑштараҫҫӗ, киввине илсе пӑрахса вода башнине улӑштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех насусне улӑштармалла, электричество енчен пӗтӗм системине улӑштармалла, скважинӑн электричество системине. Ҫавӑн пекех, если енчен те унта скважина тарӑнӑшӗ ҫитмест пулсассӑн, ӑна тарӑнлатса тумалли ӗҫсем палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене пурне те кӑҫалах туса ирттермелле. Тупах ял халӑхӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче пӑрӑхсемпе килех кӗрекен таса шывпа усӑ курма пуҫлӗ. Шывшӑн вӑхӑт тӗллесе пырсан, пӑрӑхсемпе пашнине йӗркеллӗ тытса тӑрсан тупахсем таса шывпа киленме пултарӗҫ. Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех ҫӗнтерӳ диктанчӗ ҫырма пултарӗ. Республикӑра ку тӗллевпе 380 лапам хатӗрленӗ. Шкулсемпе аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсемпе пӗрлех кӑҫал диктанта сиплев ҫурчӗсенче те ҫырма пулать. Шупашкарта вырнаҫнӑ травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче те ҫӗнтерӳ диктантне хатӗрленеҫҫӗ. Кунта тухтӑрсем те, сипленекенсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Вӗсен йышӗнче хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем кӑна та мар, ҫӗршывӑн 50 ытла регионӗнчен килнӗ ҫынсем. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе ҫыхӑннӑ диктанта Чӑваш Енре малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 20 пин ытла ҫын хутшӑнӗ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4 хут ытларах. Тӗрӗслеври ыйтусене илес пулсан вара 25-шӗнчен 5-шне Раҫҫей Федерацийӗн. ҫӗршывсен пӗр-пӗр регионӗпе ҫыхӑнтарӗҫ. Асӑннӑ акцие хутшӑнас текенсем ака уйӑхӗн 29-мӗшӗччен «Диктант Победы» пӑнчӑ РФ сайтра регистраци тухса хӑнӑхтару тесчӗ ҫырма пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара ҫӗртме уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Чӑваш Республикинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ ӗҫ-пуҫ малалла пырать. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пӗр каҫра икӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ. Кӗҫнерникун унта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклени Чӑваш Ен ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗ кӗнеке хакларӗҫ тата Инкеклӗ телей спектакле пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑларчӗҫ. Хаваслӑ та хурлӑхлӑ каҫра Алексей Зотиков корреспондент пулчӗ. Ҫӗнӗ кӗнекене ҫыракансем тӑваттӑн. Вӗсем пурте паллӑ ӑсчахсем, историксем: Олег Андреев, Евгений Касимов, Федор Козлов, Марина Широкова. Тӗпчев ӗҫӗ 155 страницӑран тӑрать. Авторсем тӗрлӗ ҫӑл куҫпа усӑ курнине палӑртрӗҫ. Чи малтанах кӗнеке хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен аса илӗвӗсемпе пуян. Архив докуменчӗсем те чылай унта. Вӗсен копийӗсене вулакан хӑй аллипе тытса пӑхма пултарать. Кӗнеке ҫырма ансат пулмарӗ. Ӗҫе пурнӑҫланӑ чухне ӑслӑлӑх чӗлхине те, ку кӗнеке халӑх валли пулнине те шута илнӗ авторсем. Эпир архивсенче пичетленӗ документсемпе ӗҫле пуҫларӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах интернет-ресурссенче вырнаҫтарнӑ нумай-нумай материалсемпе паллашрӑмӑр. Ҫав ӗҫ вӑл питӗ ҫӑмӑл мар пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫле пуҫличчен нумай-нумай ӗҫ тунӑ пулнӑ историксем. Так, вӗсемпе паллашса уйрӑмлӑхсене палӑртмалла пулса йывӑрлӑхсене, ҫитменлӗхсене. Чикӗсен карттисемпе, схемӑсемпе, сӑн ӳкерчӗксемпе паллашма пулать кунта. Хальлӗхе кӗнекене 1000 экземпляр пичетленӗ. «Инкеклӗ телей» спектакль театрти тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Спектакле чӑваш писателӗ Юлия Николаева калавӗсем тӑрӑх лартнӑ. Тӗп сӑнар Аркадий Ильин. Аманнӑ хыҫҫӑн халӗ тӑван киле таврӑнать. Ӑш-чик ҫунать. Тем пек тӑрӑшсан та хама хам лӑплантараймастӑп. Чун вырӑнта мар. Килти хыпарсене пӗлменни тӑваттӑмӗш ҫул. Аркаш контузи пулнӑран хӑйӗн ятне те аса илеймен, ҫавӑнпа тӑванӗсемпе ҫыхӑну татӑлнӑ. Килӗнче ун ҫинчен хыпарсӑр ҫухалнӑ текен хут илнине вӑл, паллах, пӗлмест. Вӑрҫӑ вӑл пурнӑҫа аркатать, ҫын пурнӑҫне чуна аркатать, этем хушшинче тӗрӗсмарлӑх туйӑмсем ҫуратать. Ҫапах та ҫын ҫак кӗрешӳре, ҫак чӑтӑмлӑха тӳссе иртсе пысӑк юратупа, пурнӑҫа юратнипе, тӑван ҫӗршывне юратнипе, хӑйӗн кил-йышне, тӑванӗсене юратнӑ пирки ҫӗнтерме пултарать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикинче литературӑпа ӳнер ӗҫӗнче пысӑк утӑмсем тунӑ ӑстасене ҫулсеренех патшалӑх премийӗ парса чыслаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак сума ҫичӗ ӗҫрен пӗри тивӗҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнакан хайлавсен йышӗнче кӗнеке те, спектакль те, кинофильм та пур. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент паллашрӗ. Ку премие ҫулсеренех ҫыравҫӑсене, ӳнерҫӗсене тата культура деятелӗсене параҫҫӗ. Паллах, пурне те мар. Ҫӗнӗлӗхпе уйрӑлса тӑракан, халӑх пултарулӑхне, историне тӗпчес культура еткерлӗхне упрас, наци ӑс-хакӑлне пуянлатас енӗпе тунӑ пысӑк пахалӑхлӑ ӗҫсем ҫеҫ ҫак сумлӑ ята тивӗҫме пултараҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем ҫиччӗн. Вӗсене патшалӑх комиссийӗ хаклать. Хальхинче вӑл республика кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ Чӑваш Ен историйӗ тӗлӗнмелле паха архив докуменчӗсенче кӗнеке-альбома пӑхса тухрӗ. Ку ӗҫе чи пӗлтерӗшлӗ пин-пин документран ҫӗрӗшне кӗртнӗ. Хамӑр республикӑри унти регионсенчи архивсенчен кӑна пуҫтарман ҫак документсене тата Раҫҫейри архивсенчен те ҫакӑнта документсем илтӗмӗр эпир, кӗртрӗмӗр. Чӑваш тӗнчипе кӑсӑкланакан кашни ҫыншӑнах усӑллӑ тепӗр кӗнеке «Ҫӗр ҫавра юрӑ». Халӑхӑн кулленхи пурнӑҫне, савӑнупа хурлану темисене курӑмлӑн уҫса паракан тӑватӑ йӗркеллӗ ҫаврасен пуххи. Чӑвашла-вырӑсла ҫеҫ мар, акӑлчанла та вулама пулать ӑна. Тӗнчере чи анлӑ сарӑлнӑ акӑлчан чӗлхипе куҫарнӑ тепӗр кӗнеке «Вилӗмсӗр Нарспи». Ун урлӑ ҫак шедевра халӗ тӗнчери ытти халӑх ҫыннисем те вуласа пӗлме пултараҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе паллаштаракан ача-пӑча акатуйӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Асӑннӑ фестиваль. Фестиваль-конкурса Республика кунӗ умӗн ҫулленех ирттересси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Илемлӗ чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ шӑпӑрлансем тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ унта. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ку конкурса харӑсах икӗ ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен пӗри наци музыкипе усӑ курса, ӑсчахсемпе канашласа истори кӗнекисене шӗкӗлчесе кун ҫути курнӑ икӗ пайлӑ «Аттила халап ҫурални» балет, ҫавӑн пекех тӗрлӗ ӳсӗмри искусствӑна кӑмӑллакансене кӑсӑклантарма тивӗҫ тепӗр ӗҫ «Патша майри» опера. Вырӑс драма театрӗ Александр Володинӑн произведенийӗ тӑрӑх лартнӑ «Пять вечеров» спектакле тӑратнӑ. Юрату, телейлӗх, пӗччен пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑвра хуравлать вӑл. Спектаклӗн ҫӗнӗлле премьери 2019-мӗш ҫулта сцена ҫине тухнӑччӗ. Ҫил-тӑманлӑ сивӗ хӗл хыҫа юлсан, катаран вылянса тухакан хӗвелӗн пӗрремӗш пайӑркин ӑшшине туйнӑ евӗр шӑннӑ ҫӗре мӑкӑртса черчен чечек ҫуралать. Тӗрӗслӗх ҫутаттӑр Ҫеҫпӗл ятне документлӑ фильм та патшалӑх премийӗшӗн тупӑшӗ. Кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫа Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ фильмра поэтӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне кӑна мар, чӑваш халӑхне халӗ те кӑсӑклантаракан ҫивӗч ыйтӑва кӗртнӗ. Патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсем пирки хӑйсен шухӑшне профессиллӗ тӳресем кӑна мар, кашни ҫынах пӗлтерме пултарать. Сасӑлав Чӑваш Республикин Народный контроль сайтӗнче ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырать. Ака уйӑхӗн 10-мӗшӗ Шупашкарти халӑхсен шайӗнчи балет фестивалӗн пуҫламӑшӗ. Черетлӗ 25-мӗш ташӑ уявӗнче хальхи хореографире мала кӑлараҫҫӗ. Режиссерсем палӑртнӑ тӑрӑх, шӑпах унта ташӑҫӑсемпе спектакль лартакансем хӑйсен туйӑмӗсене, шухӑшӗсене кӑтартма пултарӗҫ. Фестиваль «Не дай мне уйти» тата «Барокко» спектакльсемпе уҫӑлать. Екатеринбург хулинчи танц-театр илсе килекен Бах спектакле «Ылтӑн маска» илме тӑратнӑ. «Лабиринты» спектакле вара пӗрремӗш хут шӑпах Шупашкарта кӑтартӗҫ. Классикӑна килӗштерекенсене те кичем пулмӗ. «Жизель», «Лебединое озеро», «Вальпургиева ночь», Чӑваш халӑх артисчӗ Татьяна Альпидовская тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Серегина вара фестиваль вӑхӑтӗнче хӑйсен пултарулӑх каҫӗсене йӗркелӗҫ. Ташӑ уявӗ яланхи пекех гала-концертпа вӗҫленет. Унта хамӑр ҫӗршыври ӑстасемпе пӗрлех яппун ташӑҫисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫулсеренех сӑвӑҫсемпе тата поэзие кӑмӑл тӑвакансем Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ йӗркелекен «Сасӑсем» фестивале пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хальхи поэзин уявӗ кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртрӗ. Тӗлпулӑва хутшӑнакансем пӗтӗм тӗнчери ҫыравҫӑсем, литература тишкерӳҫисем тата манӑн ӗҫтеш Юлия Адюкова корреспондент. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх фестивале чӑваш халӑх поэтне, авангард ӑстине Геннадий Айхине халаллаҫҫӗ. Сӑмах уявӗн тӗллевӗ – поэзи тӗнчинче ҫӗнӗ сасӑсем, ятсем уҫасси. Ҫак ӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче Геннадий Николаевич та туса пынӑ. Унӑн ырӑ пуҫарӑвӗ паянхи кун пӗр шухӑшлӑ пултарулӑх ҫыннисене пӗр авӑра пуҫтарать. Раҫҫейри юлашки ҫулсенче, калӑпӑр, 21-мӗш ӗмӗрте уже ну, ҫав вуннӑ поэтсен шутне кӗрекен чи паллӑ поэт. Вырӑсла, вырӑсла та ҫырнӑ, паллах ӗнтӗ, чӑвашла та ҫырнӑ. Анчах та вӑл хӑйӗн чӑвашла сӑввисене ҫырнӑ чухне пурпӗрех вӑл хӑйне тӗнче гражданинӗ пек шутланӑ. А вырӑсла ҫырнӑ чухне вӑл пурпӗрех чӑваш пуҫӗпе, ӑс-хакӑлӗпе юлнӑ ҫав пекех. Ҫулсем иртеҫҫӗ пулсан та Геннадий Айхи хайлавӗсем халӗ те ҫивӗч. Халӑх вӗсене вулать. Унта паянхи кун сӑнарне шырать. Литература тишкерӳҫисем те унӑн сӑввисемпе кӑсӑкланма пӑрахмаҫҫӗ. Фестивальте Раҫҫей поэчӗ Арсен Мирзаев онлайн-мелпе усӑ курса «Провинция живых» ятпа тухнӑ ҫӗнӗ кӗнекепе паллаштарчӗ. Унта вӑл Айхи сӑввисемпе пӗрле хӑйӗн шухӑшӗсене ӑнлантарса ҫырнӑ. Фестиваль икӗ куна пычӗ. Пандемине пула чикӗ леш ҫинчи ҫыравҫӑсемпе поэтсем тӗлпулӑва онлайн мелӗпе ҫеҫ хутшӑнма пултарчӗҫ. Анчах та ҫакӑ сасӑ, сӑмах уявӑн хакне чакармарӗ. Фриволите. 19-мӗш ӗмӗрте Францире ҫуралнӑ вӑл. Апла пулин те анлӑ сарӑлнӑ ал ӗҫӗ тееймӗн ӑна. Муркаш районӗнчи Шомикре ҫуралса ӳснӗ Тамара Петрова вара ҫак техникӑпа 25 ҫул ҫыхать. Халӗ ҫак тӗлӗнтермӗше ыттисене вӗрентме те хатӗр вӑл. Манӑн ӗҫтеш Регина Кубайкина унӑн ӑсталӑх лаҫҫинче пулчӗ. Илемлӗ те. Кӑткӑс ӳнер тӗнчипе паллашма ҫекӗл, пысӑк йӗп тата хачӑ кирлӗ. Ҫул ҫӳревре телекурав умӗнче Тамара Петрова вӗсене алӑран ямасть. Чӑваш Енри ал ӑстисен гильдийӗнче тӑракан маҫтӑр ӗҫӗсемпе Мускав, Питӗр, Ӗпхӳ, Хусан хулисенче пурӑнакансем киленме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пирӗн ҫак культура ҫуртӗнче кашни ҫулах Катикасси Сивет территоринчи клубсен фестиваль-конкурс иртсе иртет. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑнта Тамара Алексеевна хамӑр ентеше каждый конкурсах выставкӑпа чӗнетпӗр. Вӑл пирӗн пата хаваспах килет. Шомикре пурӑнакан хӗрарӑмсем те, шкул ачисем те тахҫантанпах кӗтнӗ Тамара Алексеевна ӑсталӑх класӗсем йӗркелессе. Ун ӗҫӗсене ытарайманран халиччен ал ӗҫӗпе кӑсӑкланманнисем те алла ҫекӗл тытаҫҫӗ. Техника фриволите чӑваш тумтирӗсене, тухьясене илемлетме пулӑштӑр тесе шутлатпӑр. Ӑнлансан, тума вӗренсен питӗ кӑмӑллӑ, питӗ кирлӗ япала пулать тесе шутлатпӑр. Мана чӑнах та ҫӑмӑл мар. Эп паян пӗрремӗш кун анчах-ха еще мӗнле ҫыхмаллине, мӗнле тытмаллине пӗлеймерӗм-ха еще. Ну, шанатӑп, что эпӗ вӗренетӗп, хӑнӑхатӑп. Вот, и, ну, чӑнах та питӗ килӗшет. Прям тӗлӗнетӗп унӑн ӗҫӗсемпе. Чӑн-чӑн прям мастер. 25 ҫул каялла ачапа килте ларнӑ хушӑра кӑсӑкланма пуҫланӑ маҫтӑр ку илем тӗнчипе. Кӗнекене уҫса пӑхнипе нимӗн те тухаймарӗ. Алӑпа туса кӑтартнисӗр ӗҫе хӑнӑхма питӗ йывӑр. Малтанах ку япаласене вӗрениччен алӑ ӗҫне крючокпа та, спицӑпа та пӗтӗмпе ӗҫленӗ пулсан та ку фриволите япали питӗ йывӑр пек туянчӗ. Пӗрремӗш урока кайсан 2 сехет терӗҫ. Пирӗншӗн вӑл питӗ хӑрамалла япала пек туйӑнчӗ. Амӑшӗпе пӗрле ывӑлӗсем те тӗрлеме, ҫыхма вӗреннӗ. Аслӑ шкулта студентсене вӗрентнӗ Тамара Петровашӑн часах юратнӑ чун киленӗҫӗ малти вырӑна тухса тӑнӑ. Фриволите тӗнчипе туслашнӑшӑн эпӗ хама питӗ телейлӗ туятӑп, тет хӗрарӑм. Ку киленӳ ӑна пурнӑҫа юратма хистенине пытармасть. Киленӗҫ пирки сӑмах пуҫартӑмӑр пулсан, шашка-шахмат пирки те аса илтӗм-ха. Сӑлтавӗ те пур. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен пиллӗкмӗш хут шахматла хӑвӑрт выляссипе Раҫҫей турнирне хутшӑнакансене йышӑнать. Ӑслӑлӑх тупӑшӑвне пирӗн ентеше Владимир Сергеевский шахматиста халалланӑ. Турнир хӗрӳ иртессине иккӗленӳ ҫук. Ҫӗршыври 160 ытла шахмат ӑсти вӑййа хутшӑнасси пирки пӗлтернӗ ӗнтӗ. Ӑмӑртӑва уҫнӑ ҫӗрте манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Поехали. Пӗр залта 20 ытла сӗтел ҫинче шурӑ та хура тӑваткалсем тӑрӑх шахматсем куҫаҫҫӗ. 200 яхӑн вӑйӑ шахматла хӑвӑрт мелпе выляссипе Раҫҫей турнирне хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Енри тӗрлӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи Татьяна Иванова та. Шахматла 5 ҫултанпах вылянӑ. Пирӗн пӗтӗм ҫемьере анне, атте пӗтӗмпех вылянӑ. Ҫавӑнпа та эп ӑна юратса вылянӑ, шкулта та вылянӑ. Ҫитӗнсессӗн халь турнирсенче вылятпӑр. Шкулта та эп ачасене вӗрентрӗм шахматпа выляма. Кашни кунах вылятӑп. Интернетра ман юлташсем пур. Вӑл пурнӑҫ. Татьяна пек гроссмейстерсемпе выляса курас шухӑшлисем нумайӑн. 19 регионтан ӑстасем шах тата мат лартма республикӑна ҫитнӗ. Паянхи турнирта пӗтӗм тӗнче маҫтӑрӗсем шахматла выляма килнӗ. Пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑхӗнчен. Чӑвашсем те, Тутартан та, Мускавран та питӗ нумай чаплӑ шахматистсем. Хамӑр чӑваш шахматисчӗсем те пур. Турнир вырсарникун вӗҫленет. Шахмат ӑстисем ҫӗнтерӳҫе палӑртнисӗр пуҫне 540 пин тенкӗлӗх фонда выляттараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫак уйӑхра Шупашкарта пӗтӗм чӑвашсен «Кӗмӗл сасӑ» фестивалӗ иртет. Унта тӗрлӗ регионти йӑхташсем, юрра-кӗвве кӑмӑллакансем хутшӑнаҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнма вара малтанласа вырӑнти суйлав ирттереҫҫӗ. Питӗр хулинче те пулчӗ ҫавнашкал фестиваль. Невари «Кӗмӗл сасӑ» уяв кӑҫалхипе 22-мӗш хут иртрӗ. Питӗрпе Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсем ҫакӑн йышши конкурса хӑйсен хушшинче ирттерчӗҫ. Ҫапла майпа Раҫҫей шайӗнчи тупашӑва кам хутшӑнассине палӑртрӗҫ. Фестивале эстрада юрӑҫисем те, халӑх юррисене килӗштерекенсем те хутшӑнчӗҫ. Питӗрте культура автономийӗ ҫумӗнче «Юрату» тата «Парне» ансамбльсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫурҫӗр хулари чӑвашсен хӑйсен пултарулӑхне аталантарма майсем пур. Конкурсра хутшӑнакансен хушшинче тӗрлӗ ӳсӗмри юрӑҫсем пулчӗҫ. Дарья Моранькова акӑ ҫамрӑк пулин те пӗтӗм тӗнчери тата Раҫҫейри конкурссен лауреачӗ. Жюри йышӑнӑвӗпе шӑпах вӑл тата Марина Кириллова Раҫҫей шайӗнчи «Кӗмӗл сасӑ» конкурсра Ленинград облаҫӗн тата Питӗр хулин чысне хӳтӗлӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева. Чӑваш Енре Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарӑвӗпе киноуроксем иртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти 4-мӗш лицейре 8-11-мӗш класра вӗренекенсен хӗрӳ кастингӗ пырать. Унта палӑрнӑ ҫамрӑк артистсем вара илемлӗ кинолентӑра ӳкерӗнӗҫ. Ӑҫта, хӑҫан тата мӗнлерех пулса иртӗ вӑл? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Раҫҫей шкулӗсенчи киноуроксем проект ҫӗршывра 2014-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Кӑҫалтан Чӑваш Ен те ҫак юхӑма хутшӑнать. Пуш уйӑхӗнчех шкул вӗренекенӗсем 50 000 тонна хут пухса укҫа-тенкӗ туса илнӗ. «Виҫӗ хӗвел» сценарие ҫырса хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халӗ вара артистсене суйлама пуҫланӑ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама вӗренӳ учрежденийӗсем проекта хутшӑнасси пирки пӗлтермелле. 4-мӗш лицейра ӑс пухакансем калӑпӑр, кастинг пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине пытармаҫҫӗ. 4 ачана суйласа ӳкернӗ ӗнтӗ. Проекта лекес шанчӑк пысӑк вӗсен. Чи пӗлтерӗшли шӑпӑрлансем хӑйсем те продюсер ӗҫне кӳлӗнме пултарни. Фильма ака уйӑхӗнче ӳкересшӗн. Ачасем ку ӗҫе хастар хутшӑнасса шанатпӑр, тет Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова. Тӗнчери мӗнпур ача мультфильм пӑхма кӑмӑллать. Ҫӗнӗ технологисем анимациллӗ фильмсене виҫи-виҫеллӗ форматпа кӑтартма та май параҫҫӗ. Шӑпах вӗсене ытларах юратаҫҫӗ те шӑпӑрлансем. Шупашкарти Ҫӑлтӑр карти ача садне ҫӳрекенсем асамлӑ куҫлӑх тӑхӑнса кӑсӑклӑ ҫулҫӳреве ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Вӗсен халӗ хӑйсен кинотеатрӗ пур. Меркурий, Марс, Венера, Уран, Сатурн, Юпитер. Шупашкарти 7-мӗш ача садне ҫӳрекенсем чухлӗ космос пирки пӗлекен сахал пулӗ. Ахальтен мар вӗсен садикӗ те «Ҫӑлтӑр пуххи» ятлӑ. Кунта вырнаҫнӑ планетари пулӑшнипе тӗнче уҫлӑхӗнче кашни ачах пулса курма пултарать. Ачасемшӗн ҫеҫ мар, аслисемшӗн те кӑсӑклӑ вӑл. Ачасемшӗн чи пысӑк парне вара ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшнипе уҫӑлнӑ кинотеатр пулчӗ. Ҫемҫе пукансем, пысӑк экран, кино кӑтартмалли хатӗр-хӗтӗр хӑнӑхнинчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть вӑл. Залра пӗр харӑс 12 ача вырнаҫма пултарать. Хальхинче садике ҫӳрекенсем ҫӗр чӑмӑрӗ хӑҫан тата мӗнле пуҫланса кайнине пӗлме пултарчӗҫ. Экран ҫинче мӗн пулса иртнине пӗчӗккисем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Илӗртӳллӗ кино пӑхса тавракурӑмне аталантарчӗҫ. Кино пӑхма аван паллах. Тавракурӑм кӑна мар, чун туйӑмӗ те аталанса пырать. Наци телекуравӗ те сире ырӑ хыпарсемпе, ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарма тӑрӑшать. Пӗрлех пуласчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.